Вай, эматте дарык субазра. Просто эматте. Короче, хуица, гейш у нас. Ананас, хажиш ария, пакетчо. Короче, зелень и цас. Хапаке. Йод, шуяя. Такие яйца. Тихо, просто قاعدة بازرة. صحة ورد أخرى كرون. تيو خو شوف شكرا كرون صون. يا ده إيش تواجي تندس. تكوجيك تاني يو خس خيط صون إيش تواجي. Так, и себе купила тапочек. И что, тапочки шитнес. Я на рынке покупала их. Я не знаю, где именно точно их магазин, я не знаю. Заранее я вам говорю.